Hai teman-teman semuanya, kembali lagi nih bersama aku di The David Sandis Family. Dan seperti biasa aku bakalan sharing ke teman-teman semuanya gimana sih syarat penerbangan terbaru bulan September 2021, tepatnya di Soekarno-Hatta International Airport Terminal 2. Nah buat teman-teman semuanya, sebelum aku melanjutkan video ini, please subscribe, like, dan komen. Dan jangan lupa juga untuk turn on the notification, jadi teman-teman bisa update dengan semua video yang aku upload di YouTube channel aku ya. Nah buat teman-teman semuanya, jangan bosan juga nih kalau ngelihat aku di bandara lagi ya. Teman-teman semuanya, jadi aku udah di Bandara Soekarno-Hatta Terminal 2 dan hari ini aku mau berangkat lagi naik pesawat. Dan jangan skip videonya karena aku bakalan sharing ke teman-teman semua yang mau naik pesawat lewat Terminal 2, karena ini ada peraturan baru seperti yang aku share di video sebelumnya ya. Jadi aku share mengenai syarat terbaru untuk validasi surat PCR kita melalui aplikasi Peduli Lindungi. Nah, aku di sini mau coba share ya, karena di sini agak rame banget. Jadi mudah-mudahan aku bisa rekam video. Jadi nanti aku bakalan share, kasih tahu teman-teman semua gimana sih caranya step-step untuk berangkat lewat Terminal 2 ya. Jadi teman-teman semuanya jangan lupa subscribe, like, dan komen videonya dan di YouTube channel aku. Dadah. Buat teman-teman semua, sebelum melakukan check-in, pastikan juga bahwa teman-teman melakukan validasi secara mandiri di mesin-mesin yang sudah tersedia di bandara ya. Caranya gimana? Caranya teman-teman bisa download aplikasi Peduli Lindungi dulu. Kemudian setelah itu memastikan bahwa PCR teman-teman sudah masuk atau terintegrasi di dalam aplikasi Peduli Lindungi. Jadi teman-teman tinggal memasukkan nomor penerbangan, kemudian memasukkan NIK teman-teman secara benar, kemudian periksa, dan setelah itu akan muncul apakah teman-teman itu layak terbang atau tidak layak terbang. Nah, buat teman-teman yang tidak layak terbang, jangan khawatir dulu karena masih tersedia untuk validasi manual di Bandara Terminal 3 atau Terminal 2 untuk mengecek apakah PCR kita itu valid atau tidak. Nah, buat teman-teman semua, kalau memang misalnya teman-teman sudah layak terbang, artinya teman-teman bisa langsung ke check-in counter ya, teman-teman. Setelah melakukan validasi, teman-teman bisa langsung menuju ke arah scanning barang-barang. Nah, kemudian setelah itu baru melakukan check-in ya. Nah, aku mohon maaf juga nih buat teman-teman semua sebelumnya. Jadi kalau aku di sini memang hektik banget. Hari ini memang Terminal 2 Soekarno-Hatta itu betul-betul padat banget ya. Banyak banget penumpang yang mau terbang. Jadi aku nggak bisa take gambar yang proper. Kenapa? Karena banyak petugas yang bertebaran untuk mengamankan situasi ya. Jadi aku mohon maaf banget karena aku memang betul-betul di sini diem-diem nih ngambil gambarnya ya teman-teman ya. Berdasarkan pengalaman pribadi aku sendiri ya, yang mana aku terbang sebulan sekali atau bahkan 2 minggu sekali, itu selama pandemi memang penerbangan sedikit, namun karena sedikit itu jadi penerbangan selalu on time. Nah, jadi buat teman-teman semua, pastikan teman-teman sudah berada di bandara 1,5 jam sebelum keberangkatan. Jadi untuk menghindari atau meminimalisir hal-hal yang tidak diinginkan, yang mana teman-teman nanti bisa terlambat atau seperti apa, karena memang banyak proses-proses yang harus kita lalui dulu sebelum masuk ke pesawat ya. Jadi pemeriksaannya berulang-ulang, yang mana itu memang membutuhkan waktu yang cukup lama juga. Jadi pastikan teman-teman minimal 1,5 jam itu sudah ada di bandara untuk melakukan check-in dan lain-lain. Di sini teman-teman bisa lihat situasi Bandara Soekarno-Hatta Terminal 2 ini cukup padat banget ya. Karena teman-teman bisa lihat di check-in counter itu antriannya banyak banget ya. Jadi buat teman-teman semua yang memang mau berangkat, pastikan seperti yang aku bilang tadi 1,5 jam itu sudah termasuk mepet sih ya. Kenapa? Karena kalau memang kita harus antri ya, antrinya itu nggak cukup setengah jam. Karena teman-teman yang lain berangkat juga itu bawa bagasi yang banyak-banyak juga. Jadi buat teman-teman semua, aduh aku paling ngeri banget ya kalau memang udah sampai ketinggalan pesawat. Kenapa? Karena kita nggak bisa refund uangnya, kemudian kita nggak bisa berangkat juga, jadi rugi deh gitu. Kalau teman-teman nggak bawa bagasi, aku saranin ya buat teman-teman semua melakukan check-in secara mandiri aja di mesin-mesin yang sudah tersedia. Caranya gampang banget, jadi teman-teman bisa langsung memilih maskapai penerbangan saat itu, kemudian nanti bisa langsung cetak boarding pass-nya di sini. Nah, gampang banget kan? Nah, jadi kemudian setelah ini teman-teman bisa langsung menuju gate yang mana tertera di boarding pass teman-teman semua. Nah, caranya gampang banget nih teman-teman, bisa langsung dicoba. Jadi kalau memang teman-teman nggak bawa bagasi dan males banget ya untuk berdesakan atau ngantri-ngantri, jadi tinggal lakukan aja check-in secara mandiri nih.
Ketika boarding pass sudah dicetak, nanti teman-teman bisa langsung ke arah sini, kemudian belok kanan dan tinggal cari aja nih gate-nya. Sedikit sharing buat teman-teman semua, selama pandemi ini aku saran ketika memang melakukan penerbangan, nanti teman-teman gak usah bawa banyak barang-barang ya. Kenapa? Karena memang saat ini penerbangan sudah cukup padat, jadi itu sudah mulai banyak orang-orang yang berpergian yang mana itu bagasinya bisa 2 koper satu orang loh. Jadi bayangin aja ketika memang satu orang itu 2 koper besar-besar yang mana itu melakukan check-innya memakan waktu yang cukup lama banget ya. Sementara antriannya lebih dari 5 orang. Jadi itu benar-benar makan waktu banget buat teman-teman semua yang memang melakukan short holiday ya. Biasakan juga untuk bawa koper kecil aja. Jadi bisa langsung dibawa ke cabin gitu. Jadi nggak makan banyak waktu nih teman-teman. Nah, jadi nanti setelah ini kita pilih gate-nya ya, masuk ke sini dan teman-teman sudah aman deh. Honestly aku menunggu banget nih ya kapan pemerintah menerapkan penerbangan hanya dengan memperlihatkan vaksinasi dosis pertama dan kedua saja. Kenapa? Karena dengan harus melakukan PCR, kemudian validasi atas PCR tersebut, kemudian juga ada beberapa berkas yang sebelumnya harus dibawa, itu benar-benar membuat kita jadi sulit ya untuk melakukan penerbangan. Karena berkas-berkasnya aja sulit didapat gitu, apalagi ya kalau memang sekarang harus PCR, itu PCR-nya biayanya agak lumayan ya. Teman-teman bisa bayangin kalau memang misalnya berpergian lebih dari 3 hari, itu otomatis PCR-nya harus 2 kali. Kenapa? Karena PCR-nya hanya berlaku 2 kali 24 jam, yang mana ketika kita balik lagi itu harus tes PCR lagi. Berapa harganya? Bisa dihitung aja ya. Seperti yang aku sudah share di video-video aku sebelumnya nih ya teman-teman semua, sebelum melakukan penerbangan pastikan bahwa teman-teman semua di sini sudah dalam kondisi yang kenyang. Kenapa? Karena peraturan terbaru selama pandemi ini memang kita dilarang untuk melakukan makan dan minum, apalagi membuka masker selama penerbangan. Apalagi yang memang penerbangannya di bawah 2 jam, itu tidak diperbolehkan atau tidak diperkenankan untuk melakukan makan ya. Jadi pastikan bahwa perut kita kenyang, dan kalau memang kita belum makan selama menunggu pesawat atau boarding ya, jadi teman-teman bisa cari makan dulu nih, karena memang sudah banyak banget counter-counter yang buka, jadi teman-teman bisa langsung ke sana. Nah saat ini karena memang aku adalah tipikal orang yang memang hemat banget ya, jadi aku di sini cari Indomart. Nah di Indomart ini sudah banyak banget ya makanan-makanan cepat saji yang memang tinggal dihangat, dan kemudian kita juga bisa pilih roti, atau kalau memang misalkan mau pop mie bisa pilih pop mie. Jadi bisa naik pesawat dengan hemat, kemudian juga bisa nyaman. Setelah itu nanti kita menuju ke arah metal detektor yang kedua. Nah sebelum itu nanti kita akan melakukan pemeriksaan kembali, yang mana nanti akan ada verifikasi kartu identitas kita dengan wajah kita yang asli. Jadi nanti petugas akan meminta kita untuk membuka masker sebentar untuk memverifikasi apakah orang ini benar gitu loh. Jadi nanti kita disuruh buka dulu maskernya sebentar, kemudian dipasang kembali, dan setelah itu baru diperbolehkan untuk lanjut gitu loh. Di tahap yang ini nanti teman-teman semua harus memastikan bahwa kartu identitas dan boarding pass sudah dipersiapkan ya. Jadi nggak ada lagi tuh cari-carian, karena ini prosesnya cepat banget. Jadi nanti jangan sampai kita memakan waktu yang cukup lama ya. Dan pastikan juga buat teman-teman semua di sini ada warning nih teman-teman. Jadi perhatikan bahwa dokumen-dokumennya itu selalu valid atau asli ya. Jadi jangan sampai teman-teman nanti kedapatan itu surat-suratnya palsu. Nah teman-teman juga nih nanti yang rugi ya. Oh ya teman-teman semua, jadi ketika kita melewati metal detektor yang kedua ini, teman-teman harus memastikan bahwa segala jenis logam seperti handphone, kemudian jam tangan, kemudian juga ikat pinggang itu sudah dilepas ya. Nah saran aku sih teman-teman bisa langsung masukin aja ke tas, kenapa nanti dipakai pada saat kita nunggu di gate sebelum boarding. Kalau memang teman-teman gak taruh di tas nanti agak repot, kenapa? Karena kita harus pakai lagi setelah melalui metal detektor, kayak jam tangan, kemudian ikat pinggang, yang mana kita harus betul-betul
betul-betul memastikan kita duduk dulu nih di gate atau sebelum boarding, jadi kita aman. Nah itu sih cuma saran ya dari aku, karena aku bolak-balik naik pesawat itu selalu seperti itu. Jadi kita nggak bolak-balik untuk buru-buru gitu ya, untuk ngejar pesawat, atau misalnya kita buru-buru untuk cari gate-nya atau ngejar gate-nya, seperti itu. Setelah sampai di gate, nanti teman-teman bisa memastikan lagi ke petugas atau pusat informasi yang berada di gate bahwa memang betul tujuan tersebut adalah yang mana tertera di boarding pass, karena seringkali gate-nya dipindah-pindah ya di detik-detik terakhir nih teman-teman. Jadi jangan sampai seperti yang video aku pernah share ya ke teman-teman semuanya, bahwa aku salah gate, yang mana aku boarding di tempat yang salah gitu. Nah teman-teman juga bisa tanya ke petugas apakah masih on schedule atau tidak untuk penerbangan itu gitu loh, karena terkadang ada informasi delay atau penerbangan yang memang dimajukan seperti itu. Pada saat boarding, nanti teman-teman harus mempersiapkan juga ya boarding passnya agar nanti nggak kesulitan lagi nih. Jadi nanti boarding passnya akan dicek kembali oleh petugas, kemudian kita akan diarahkan melalui Garbarata atau bis, atau bahkan kita harus jalan dulu menuju ke pesawatnya. Untuk aku kali ini, jadi aku jalan dulu nih ke arah pesawatnya, karena memang pesawat tidak bisa terlalu mendekat ke Garbarata. Jadi aku jalan dulu menuju ke pesawat, dan nanti baru aku cari tempat duduk aku. Seperti yang aku sudah sampaikan sebelumnya ya, jadi tips untuk naik pesawat saat ini adalah tidak perlu membawa barang-barang terlalu banyak ya. Satu, karena memang pemeriksaannya memang agak banyak dan berulang-ulang, jadi kita nggak kesulitan kalau memang kita banyak bawa barang-barang. Nah pada saat ini kayak seperti aku ini ya, jadi aku harus naik turun tangga, yang mana untungnya aku memang cuma bawa backpack dan hanya jinjingan kecil aja, jadi aku nggak susah. Nah bayangin kalau memang teman-teman bawa banyak barang, apalagi sampai yang bentukannya koper besar ya, biarpun itu cukup di cabin tapi nanti akan mempersulit kita sendiri teman-teman. Nah jadi kayak gini, kalau memang teman-teman gak terlalu banyak bawaan, jadi untuk naik turun tangganya gak kesulitan dan gak lama, dan membuat orang yang di belakang kita harus nunggu kayak gitu. Welcome back again with me. Jadi kita naik Batikir. Sekarang kita agak jalan sedikit dan sampai ketemu lagi di pesawat ya. Teman-teman semuanya jangan lupa ya untuk memperhatikan social distancing. Jadi ketika nanti kita naik pesawat itu memang harus dijaga jaraknya. Jangan seperti orang naik bis ya, jadi kayak emang berdesakan gitu. Jadi kita harus sabar satu persatu naik, jangan sampai nanti kita dorong-dorongan gitu, karena ini agak bahaya juga karena kita kan harus naik turun tangga ya. Jadi teman-teman semua sabar, ini memang harus diatur dulu ya, maksudnya tidak boleh terlalu padat di dalam, jadi kita harus agak jaga-jaga jarak gitu. Sebagai informasi tambahan buat teman-teman semuanya yang nantinya akan mengisi EHAC atau Kartu Kesehatan Elektronik, nanti teman-teman bisa isi juga melalui aplikasi Peduli Lindungi. Nanti teman-teman bisa pilih EHAC di situ, kemudian mengisi semua kolom-kolomnya seperti nama, NIK, kemudian alamat, kemudian kota tujuan, dan setelah itu teman-teman klik submit dan akan ada barcode yang nantinya bisa di-scan pada saat teman-teman sampai di bandara tujuan. Nah, teman-teman semua, aku saran buat teman-teman semua nanti mengisi sebelum boarding. Kenapa? Ini untuk meminimalisir kerepotan yang nanti pada saat teman-teman mau keluar di bandara tujuan harus menyeken sementara teman-teman belum isi. Nah, aku jadi sarannya sebelum boarding itu bisa menunggu sambil mengisi EHAC-nya ya. Jadi pada saat teman-teman sampai, nanti teman-teman tinggal langsung scan aja deh ke petugas. Jadi teman-teman bisa langsung keluar dari bandara. Nah, gitu nih teman-teman.
Seperti yang aku sudah share di video-video aku sebelumnya, jadi nanti pada saat keluar dari pesawat atau turun dari pesawat itu akan diatur ya. Untuk pertama itu jadi akan dipersilakan dulu untuk kelas bisnis, kemudian dilanjutkan dengan nomor urut kursi nomor 1 sampai dengan 5 atau nomor 1 sampai dengan 10, kemudian 11 sampai dengan 20 dan seterusnya dan seterusnya. Nah, buat teman-teman semua yang duduk di kursi belakang itu jangan sampai nanti nerobos duluan ke depan ya pada saat belum disebutkan nomor kursinya ya. Jadi jangan sampai nanti menjadi pusat perhatian orang-orang atau penumpang yang lainnya karena memang belum disebutkan nomor kursinya tapi udah langsung nyelonong aja. Jadi teman-teman semua harus paham juga bahwa di sini sedang diterapkan social distancing yang mana memang diatur untuk turun dari pesawatnya bergiliran gitu ya buat teman-teman semua. Jadi mohon bersabar ya karena memang nanti ada gilirannya juga kok. Jadi sabar aja, pasti disebutkan. Perlu kami sampaikan sebagai salah satu bentuk penerapan protokol kesehatan. Setelah pintu pesawat dibuka dan sarana garbarata asal tangga telah tersedia.